Lo ngusisi wam uKuhle. Ngumntana wesibini kumama nobaba. Mna ndiliphela. Konke nje akwenzayo kokuhle. Siyathandana kakhulu. Kodwa siphinde singavani ngoba ingathi iyandilawula. Ufuna ndiyeke uhlobana nabangani bam. Ingxabano ibalapho. Khawutsho ke undibizeleni? Hayi bo, indlela yobulisa ubhuti wakho omncinci le. Okay ke molo ke Jojo ke mntasekhaya. Ya, hayi akho nto mama. Siyacenga nje, sinyamezela. Akho nto itheni. Otherwise wena university life phethe njani? Hayi akho nto ingako wethu. Ngaphandle nje kweenkumbulo zabazali bethu nobhuti wethu uThabo. Eh, mntase, yazi andiyikholwa into eyenziwa nguMabheka noSporo. Benzeni ngokwapha? Bafuna usebenzela uMavesta. Intoni? Ngokuba yazi uba uMavesta wabulala ubhuti Thabo? Eyi mntase, nam ndizibuza loo mbuzo. Andazi uba kwenzekani ngala majita. Ndandikuxelele ke ngezishomi zakho ndathi wohlukana nazo. Wathini wena? Uyayazi nje mntase, asoze ndihlukane noSporo noMabheka mna. Ewe, ngabantwana bakho abo bangalunganga. Into abazoyenza bazofaka nawe lo. Ngoba mna asoze mntase, asoze ndisebenzele uMavesta mna. Funga abazali bam abangasekhoyo. Ndafunga. Soze. Mavesta. Hayi. Ndanditshilo ndathi yohlukana neetshomi zakho kwangoku kungekonakala izinto. Uyayazi nje mntase andizuyenza loo nto. Khona kutheni bazonda kanje abangani bam? Uyayazi nje sasikhulele apha phambi kwakho ndim noSiporo noMabheka. Ngoku yintoni ingxaki yakho? Abantu bayatshintsha. Anisengabo abantwana nanibancinci kudala. Nibadala ngoku. Mntase, noba ungathetha 20 uthini, mna asoze ndikumamele le nto uyifunayo. Waze wandiphoxa mntasekhaya. Inoba umama notata apho baleli khona bathini ngawe ngezi ndlela uzikhethayo? Eziphi iindlela? Eziphi iindlela? Yabona ke, zezinto ezandenza ndohlalela ngaphaya. Wena ucinga uba uyandilawula wena mntase. Okay, kodwa ngenye imini abo bangani bakho bazokufaka engxakini udinge kwamna lo. Wena, dinge wena mna. Ndizokudinga entwenini? Naku nje ndiziphilela, ndahlalela ngaphandle kwakho. Yabona ke, ndasoze nobe ndikuxelela ntoni le nto. Bendiyazi uba uzondijaja. Bendiyazi. Mntasekhaya, salahlekelwa ngubhuti ngenxa kaMavesta. Ngoku andifuni uhambe nabahlobo abasebenzela uMavesta. Hayi, mntasekhaya, khawuyeke mani ndiye kulavi mani yabo. Sophinda sibonane. Hamba uyoze ungene engozini. Uyothi ndanditshile uzawubuya uzolila lapha kum. Wathetha kabuhlungu udadewethu, amazwi akhe atsho kum ngaphakathi. Kodwa zange ndiyihoye naleyo. Lo ngumzala wam uThoni. Nathi ukumjonga izenzo zakhe ziyafana nezikaSiporo noMabheka. Kodwa yena kwasoloko ecinga izinto ezibugwenxa.